Siya? Potang mimua, mimua? Na? Nanu? Sige na. Nanu? Na? Nanu sabian yu pu, deta ngari, nanu ing pinakapanagkas yu potang mimua na ko mimua? Nanu ya pu ita? Nanu ya, bulak makieta. Rosas ya, atin yang tinek. Nanu ya pu ita, nanu ya pu ita panagkas a kayet-kayet a? E wari, nanu, nanu? Pakiramdaman ye pu pasibayu ita. Sabian mu keng anak mu ita, ninu ing pengari na wari? Kaninu ya lingwal ing anak a ini? E ya pu kaya mibalik ita? E ya pu keng anak ita, kekayu ya mismu. Sinabi mu keng anak mu, nanu ya? Nang asa ginagawa ya? Na? Nang asabi na? Kanyang penagkasan ne keng mua na. Na? Anak pururut kanu. Pero ing tutu na pu rita, kekatamu ya mibalik kasi, menibat ya kekatamu ing anak a ini e. Megi kawari pung makanita. Nanu pu? Ne pu, pakiramdaman ye pu itang amanu ita. Penagkasan taya ing anak tamu, pero e tamu balu kekatamu ya pala tutud ita. Kasi kekaya menibat ing anak a ini. Ing kutang, megi kaya makanita pin. Ngeni, ing anak mu naman, ibalik ne keka. Keng anak, kapatad na, potang mimua keng kapatad na. Panagkasan na nang makanita. Metung na pengari den. Makanita ya ba ing pengari da? Anya ne kaya, e taya manisipan pu. E tamu balu. Metung ya palang curse, aku pin pu, sumpa ya pala. Anya pa kaya, ima kasi marok e. Bakit? Na, nanu yang sinabi mu? Inis na ning anak, makanita ing pengari mu. Kasi yang lulwal keng asbuk mu. Anya pin ing anak keni, megi ya nang makanita. Mengaparoro ya be. Anya pin pu ing Ginu tuturuan na katamu ketang mayap, uling ing Dios mayap ya. Buri na ning Ginu, kayapan. Uling kaluguran na katamu pu ning Dios. Anya pin ing salita na ning Ginu ning kahalaga kekatamu. Maulaga ing salita na ning Ginu. Anya pin keni akakit tala, ninu deng kaluguran, o ninu deng lulugud talaga keng Ginu. Apin detang taung lulugud keng amanu na ning Dios. Palagaan de ing salita na ning Dios. Uling balu da, nanu ya kahalaga ing salita na mismu ning Dios. Anya pin pu, tuturuan na katamu ning Ginu. Bantayan ye ka ning kekatamung dila. Bantayan me ing dila mu, ana ning Ginu. Uling gagamitan me ing dila mu, nukarin? Keng pamagturi keng Dios, at gagamitan me naman ing dila mu keng pamagsumpa keng Dios at para mung tau at keng sarili mu. Abasa ya pu ita keng libru nang Santiago, chapter 3, verse 8 to 10. Makanita ya pu ing sasabian ning Ginu. Pupurian taya ing Ginu. Ha? Magkanta ta pu, "Hosanna, Hosanna in the highest." Nanu pang kanta tamu, kaybat na nita, kauli tamu, o istung marinat keng kekatamung pamibale-bale, e na migrinis deng anak tamu, nanu na yung keng asbuk tamu, panagkas na. Ibat-bat tamu, migpuri keng Dios, kaybat na ini, puru panagkas ing lulung keng asbuk tamu. Anya pin pu, ing Ginu kelugud na kekatamu, tuturuan na katamu keng matulid a bie. Matulid a dalan. Anya pin mapalad tamu, ana pin ning Ginung Jesucristo, deng amanu na ning Ginu ngareni, ing deng talinhaga ngareni, pepaunawa na la kekatamu keng kabengan a ini. At nawa ing salita na, e ya mawalang kalma keng kekatamung bie. Datang man ing panaun na atin tamung problema, e tamu pu sana manghinawa. Uling sinabi na ning Ginu ketang talwing dili, sinabi na, makinig ng salita. Iniingatan nila ito sa kanilang pusong tapat at malinis, at sila'y nagtitiyaga hanggang sa mamunga. Ing amanwan ning Ginu, deta kanung talagang tune lulugud keng Ginu. Nganung nukarin ing pusu da, metung yang matabang pusu. Istung mitanan ne ing salita, o ing amanu na ning Dios karela. Itang salita na ning Ginu nga ita, didinan deng halaga keng bie da. Sasalikut de, mengari ya keng gintu. E de buri mapanako.